Ay aytmaten, a taysetmatin, a wid yumnen s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, mreḥba yis-wen ar nnuba-agi-nneɣ. Deg nnuba-agi, ad ɛerḍeɣ i wakken-nni ad d-sfehmeɣ cwiṭuḥ, ad nɣer cwiṭuḥ tebrat i yura Pawlus i txerrubt yellan deg tmurt n Ṛuma. Tabrat-agi-nni i d-yura Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Nekk d Bulus, yellan d aqeddac n Ɛisa Lmasiḥ. Ttwaxtareɣ ad iliɣ d ṛṛusul, i wakken ad beccreɣ lexbar n lxir n Sidi Ṛebbi. Lexbar-agi n lxir i d-yewɛed Sidi Ṛebbi si zik s yimi n lanbeyya di Tira Iqedsen. D ayen yeɛnan Mmi-s, Ɛisa Lmasiḥ Ssid-nneɣ, i d-ilulen s ṣṣifa n wemdan seg udrum n Dawed. Yettusemma d Mmi-s n Ṛebbi s tezmert n Ṛṛuḥ Iqedsen. S ḥeggu-ines i yal n lmegtin, yes i ɣ-ixdem Sidi Ṛebbi lemzeyya ad nili d imceggɛen, i wakken ad d-nawi s yisem-is imdanen n leǧnas merra ad amnen yes yerna ad aɣen awal-is. Yessawal-awen-d ula d kenwi yellan gar leǧnas-agi, i wakken ad tilim d ayla n Ɛisa Lmasiḥ. I wid akk yellan di temdint n Ṛuma, i iḥemmel Sidi Ṛebbi, iwumi i d-yessawel ad ilin d ayla-s, ṛṛeḥma d talwit a wen-ttunefkent sɣur Sidi Ṛebbi Baba-tneɣ akked Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Bulus akked imasiḥiyen n Ṛuma. Di tazwara, ad ḥemdeɣ Sidi Ṛebbi fell-awen merra s yisem n Ɛisa Lmasiḥ, axaṭer yeffeɣ lexbar di ddunit merra belli tumnem s Lmasiḥ. Sidi Ṛebbi i ɛebdeɣ seg wul-iw ɣef leqdic imi ttbeccireɣ lexbar n lxir yeɛnan Mmi-s. Yeẓra belli ttadreɣ-ken-id dima mi ara dɛuɣ ɣur-s. Ssutureɣ mkul ass i Sidi Ṛebbi i wakken ma yebɣa ad afeɣ abrid amek ara n-aseɣ ar ɣur-wen. Acḥal i bɣiɣ ad ken-ẓreɣ, akken ad ken-slemdeɣ ɣef kra n tukciwin i d-ittak Ṛṛuḥ Iqedsen i wakken ad tǧehdem. Yernu mi ara n-awḍeɣ ɣur-wen, ad nemseǧhad way gar-aneɣ. Kenwi s liman-nwen, nekk s liman-inu, imi yiwen n liman i ɣ-isduklen. Ay atmaten, bɣiɣ ad teẓrem belli acḥal n tikkal i ɛerḍeɣ ad n-aseɣ ɣur-wen, i wakken lxedma-inu ad wen-d-teglu s kra n lfayda, am wakken i d-tiwi lfayda i leǧnas nniḍen. Meɛna ar tura mazal ttmagareɣ-d uguren. Ilaq-iyi ad ruḥeɣ ɣer yemdanen n ddunit merra, ɣer leǧnas itqeddmen akked wid ur netqeddem ara, ɣer wid yeɣran d wid ur neɣri ara. Daymi i bɣiɣ ad beccreɣ daɣen lexbar-agi n lxir i kenwi yellan di temdint n Ṛuma. Lexbar n lxir yeɛnan Ɛisa Lmasiḥ. Ur ssetḥaɣ ara s lexbar-agi n lxir, axaṭer d tazmert n Sidi Ṛebbi i leslak n kra n win yumnen yis. Di tazwara, i wat Isṛayil ad d-ḍefren leǧnas nniḍen. Lexbar-agi n lxir ibeggen-d amek i yettarra Sidi Ṛebbi imdanen d iḥeqqiyen s liman. Axaṭer s liman kan i nezmer ad nuɣal d iḥeqqiyen si tazwara alamma d taggara. Akken yura di Tira Iqedsen: Aytmaten, a taysetmatin, kunwi yumnen s ugellid n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, tabrat-agi-nni d lsas n liman-nneɣ. Tamenzut, ilaq ad nefhem d acu i yeqsed Bulus s tebrat-agi-nni. Imi yura i lmumnin n tmurt n Ṛuman, yebɣa ad ten-id-issefhem d acu i wayen mi nsemma talemmast, i wayen mi nsemma lǧawher n tebrat-agi-nni. Agellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ur d-yusi ara kan akka. Ur d-yusi ara am ticki ara d-nini par hasard. Lameɛna Sidi Ṛebbi iweɛɛed-it-id deg tektabin yettwaqedsen. Lanbiyat akk d ṛṛusul, wid iɛacen 800 sna, 900 sna uqbel ad d-yas Sidna Ɛisa Lmasiḥ, hedṛen-d, nnan-d, atan ad d-ilal. Amek ara d-ilal? Amek ara iɛic? Amek ara yidir? Amek ara yemmet? Mačči kan f lmut-ines, lameɛna amek ara t-id-isker Ṛebbi s lǧehd d ameqqran. Sidna Ɛisa Lmasiḥ iweɛɛed-it-id Ṛebbi. Iweɛɛed-it-id Ṛebbi belli atan ad d-yas d ccetla n Dawed, ayen imi semman dderya, yeɛni tazerriɛt n Dawed. Sidna Ɛisa Lmasiḥ i d-iweɛɛed Ṛebbi deg tektubt-agi-ni, ur t-id-iweɛɛed ara kan akka i wakken ad d-yas ad t-id-iceyyeɛ. Ṛebbi yesɛa lmeqsud-ines. Tabrat-agi-ni i txerrubt n Ṛṛuman, tabrat i d aɣ-d-iheddren amek bunadem iḍaɛ, amek bunadem yerka, amek bunadem ur izmir ara ad ikcem lǧennet n Ṛebbi, ɣas d wid yesɛan ddiyana neɣ d wid ur nelli ara d lmudeyyinin. Ɣef wayagi-ni, Bulus yebɣa ad aɣ-d-issefhem, yessefhem-aɣ-d d acu i d lsas-nneɣ. Lsas n wid yumnen Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d Sidna Ɛisa Lmasiḥ beddat. Yebda-d deg wawal-is Bulus ṛṛasul i d-ittwaxtaren. Sidi Ṛebbi ixtar-it-id. Ahat ad nẓer menhu i d Bulus. Bulus yella d uday, d Isṛayili. Yettamen akken ttamnen wudayen s tcerɛit n Sidna Musa. D wayen i d-nnan lanbiya, d wayen i d-nnan ṛṛusul merra. Nessen belli tagla taqdimt, l'Ancien Testament, tella deg-s tcerɛit i d-ifka Ṛebbi i Sidna Musa, llan deg-s lḥukam, llan deg-s Zabur, d icewwiqen, llan deg-s tiktabin n lekyasa, la sagesse, llan lanbiya, wid i d-iceyyeɛ Ṛebbi i wakken ad hedṛen i tarwa n Isṛayil yeffɣen i ubrid. Deg tektubt-agi-ni, yebɣa ad aɣ-d-issefhem belli am wid yellan d udayen, am win ur nelli ara d uday, merra nḍaɛ. Ṛebbi d azedgan. Ṛebbi deg tezdeg-ines ur izmir ara bunadem s lefɛayel-is ad t-yaweḍ. Imi ur nezmir ara s lefɛayel-nneɣ ad t-naweḍ akken i d-yers deg tektabt, ɣef wayagi-ni yessefhem-aɣ-d Bulus amek, anwi d abrid ara ɣ-yawin ɣer Sidna Ɛisa, ɣer Sidi Ṛebbi. Sidna Ɛisa Lmasiḥ iweɛɛed-it-id Ṛebbi, akken i d-nniɣ di tazwara, deg tektabin yettwaqedsen. Yeɛni ttwaqedsen, ya Ṛebbi yerra-tent f rrif, ur ttexḍirent ara d wayen yellan n ddunit. Sidna Ɛisa, ḥaca netta, nnig-s ulaḥedd, ddaw-as ulaḥedd, d netta i d-ixtar Ṛebbi i wakken ad aɣ-isellek. Deg leslak i d aɣ-d-ifka Ṛebbi, mačči s lefɛayel, lameɛna s liman. Nezmer ad t-nɣer dagi. Yers-d, mačči tikkelt, mačči snat, deg wayen i d-yers, deg wayen i d aɣ-d-yenna Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d agerruj d ameqqran. D agerruj-agi-ni, ass-agi-ni, mačči d zzux ara nzux i wakken ad naweḍ ar Sidna Ɛisa, xaṭac netta i d aɣ-d-ixtaren. Leslak-nneɣ mačči deg ufus-nneɣ, lameɛna deg ufus-is. Menhu-t Bulus? Bulus d yiwen deg widak i d-ixtar Sidna Ɛisa. Akken i d-nniɣ, yella d uday. Yella yettamen s tcerɛit n Sidna Musa, yettamen s lanbiya, yettamen s wayen i d-yenna Ṛebbi. Ɣef wayagi-ni, Sidi Ṛebbi yextar-it. Yessawel-as-d, yextar-it i wakken-nni ad aɣ-isɣer. Yura-d mačči ḥaca yiwet n tebrat, yura-d aṭas n tebratin, u tibratin-agi d-yura akka, yura-tent i txerrubin yellan yumnen s Sidna Ɛisa Lmasiḥ. I wakken ad ten-isɣer, i wakken ad zgen deg liman, i wakken-nni ad reṣṣin deg liman. D wagi i d lmeqsud n tebratin n Bulus. Tabrat-agi-nni i wid yumnen s yisem n Sidna Ɛisa deg temdint n Ṛuman, yessefhem-asen-d lsas-ines d lsas i yebnan ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Yenna-d leslak, aḥeqqi yettidir s liman. Ad t-nẓer deg nnubat i d-iteddun, ad t-id-nɣer akk deg nnubat i d-iteddun, d acu i d aḥeqqi, amek i yettwasellek bunadem. Sidna Ɛisa d mmi-s n Ṛebbi, iweɛɛed-it-id. Lameɛna d mmi-s n bunadem daɣen. Ilul-d deg Meryem. Meryem d yiwet yellan d tudayt, yextar-itt Ṛebbi. Uqbel ad d-idir, iweɛɛed-itt-id Ṛebbi, yenna-d belli d acu ara d, amek ara d-ilal, amek ara d-ilal Sidna Ɛisa, amek ara ɣ-d-yefk leslak-ines. Yenna-d deg yiwen n lanbiya, Icɛaya, yenna-d atan taqcict-nni tameẓyant ad terfed s tadist, ad d-teǧǧ aqcic, ad as-nsemmi Ɛimanuwal, yeɛni Ṛebbi d yid-neɣ. Ay atmaten, a taysetmatin, liman s Sidna Ɛisa Lmasiḥ mačči d ayen ara d-naɣ s yidrimen, mačči d ayen ara d-naɣ s lefɛayel-nneɣ, lameɛna d ayen i d aɣ-d-ifka ugellid, ayen imi isemma Sidi Ṛebbi nneɛma, lemzeyya, talwit. Xaṭerc s nekni, s lefɛayel-nneɣ, s ttexmam-nneɣ, s wul-nneɣ, ur nezmir ara ad nqerreb ɣer Ṛebbi. Nekni d iɛdawen n Ṛebbi, lameɛna s yisem n Sidna Ɛisa, yefka-yaɣ-d tazmert i wakken ad nuɣal d arraw-is. D ayagi Bulus i yebɣa ad aɣ-d-isefhem deg tebrat-agi-nni i yura i wid yumnen s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ deg tmurt n Ṛuman. Ay atmaten, a taysetmatin, ɣas ma yella neɣli, ɣas ma yella llan wuguren, ɣas ma yella liman-nneɣ ur yeǧhid ara, lameɛna ur t-nebni ara fell-aneɣ. Xaṭerc win i yessiǧhiden liman-nneɣ, win i ɣ-issiǧhiden i wakken ad neddu s liman, i wakken ad neḍfer agellid Sidna Ɛisa, d win i d aɣ-d-ifkan tarwiḥt deg-s. Ɣef wayagi i d-yenna Bulus, yextar-it-id Ṛebbi i wakken ad issiweḍ Linǧil i wid yellan deg tmurt n Ṛuman, i wid yellan yettamnen yes. Lameɛna mačči i widak-nni kan, i nekni daɣen ass-agi-ni, i kunwi i d-iṭṭalayen ar lbernamej-agi-ni, i kunwi i d-ismeḥsisen, yebɣa daɣen Sidi Ṛebbi ad awen-d-yefk tazmert, ad awen-d-yefk ṭṭaɛa-ines, ṛṛeḥma-ines, i wakken ad tegmum deg liman, i wakken ad tḍefrem tikli s liman deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ɣef wayagi-ni, ɣret awal n Ṛebbi. Ɣret awal n Ṛebbi, smeḥsiset i wid ara ken-id-isfehmen. Ɣef yisem n Sidna Ɛisa, ad ibarek deg-wen. Amin.